Mire, de Laura Manarési et Giovanni Mana, aux éditions Notary. Terre, maison de mon cœur, moi, j'attends. Je flotte, suspendu, dans la station spatiale. Ici, rien n'a de poids et rien n'a de racine. Des aubes et des couchers de soleil jouent à cache-cache pendant que je vole en tournant à toute vitesse. Je me balade dans l'espace sans fin. Je flotte, la tête en bas, lié à un fil fin et robuste. Il suffit de le suivre pour revenir à l'intérieur. Combien de temps a passé? J'explore chaque recoin de la cabine. Ici, rien ne change. Rien ne raconte les jours qui passent. Et toi? Tu es une plante? Je ne peux pas le croire. Tu es né ici dedans, d'une petite graine têtue qui a voulu fuir la terre. Elle s'est posée sur ma combinaison et tu es parti avec moi, enfermé dans cette coque. Je prendrai soin de toi, plante. Tu ne peux pas pousser toute seule, sans terre, sans pluie, sans soleil. Tu resteras sous ma lampe, parce qu'il te faut de la lumière. On partagera l'eau, et je protégerai tes racines. Maintenant, tu racontes le temps qui court. Chaque jour, tes branches bourgeonnent, et de nouvelles feuilles apparaissent. Mais il n'y a pas de terre pour tes racines, et tu ne peux pas te dresser vers le ciel. Tu t'allonges en tous sens et tu t'accroches au mur pour ne pas t'envoler. Nous dormons ensemble, enlacés. De nouveaux rêves me hantent. Voilà, le temps du voyage est écoulé. C'est l'heure de rentrer à la maison. Tu vas venir avec moi, plante. Tu vas t'abriter dans ma combinaison pendant l'atterrissage. Terre, je suis rentré. Embrasse-moi de toute ta pesanteur. Je trouverai une colline en plein soleil où te faire pousser, plante. Bien des jours et des nuits ont passé. Maintes fois la pluie est tombée. Elle a arrosé les champs, gonflé les rivières et nourri tes racines. Nous avons donné un nom à notre enfant et ton feuillage nous protège. Merci, terre.